Matthai ngan paruk a hme pahnihnak kha. Cucaah pekṭhenhnak rian na ṭuan tikah miziathiam hna nih sinagog le zatlang lam i thangṭhat hmuh duh ah muko an tum bantukin na muko kha va tum ve hlah. Biangai tein kan chimh hna, an ṭuan man laksawng kha an hmu cang. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nan ṭhu kho cang. Si, hi bantukin voi hnihnak ka ti lama caan ṭha ka hmuh ṭhan caah Pathian min kan thangṭhat i zei ka ti lai, caan a ka petu nan cung zongah kaa lawm. E, vai zarh pani i keimah nih zei ka ti lai, mino caan hman hna si lo i hi bantuk i zarh pani i keimah nih caan hman cu ka lung cu ṭha lo ngai. Ka lung cu ṭha lo ngai, zeicahtiah si ahcun hika hmun ah pastor te pathum kan ngei ko hna i kannih hi cu zarhtani nan hei kan thiahmi hmanh khi a za ko. Zei ruangah ti si ahcun tukhal tu nih a rian cu tukhal a si caah khan i pastor te nih hin zarhpani hi cu rak kan chim ko hna seh ti hi kei cu ka lungput ngai si. Upa Khrihfa upa kan si zongah a dang si zongah zarhpani hi cu mi zei hmanh hi i cuh ding kan si lem lo i zei kan ti lai, pastor te rian bak kha a si caah hin keimah pumpak cun ka lung cu ṭha lo ngai. Sinate hika hmun ah Utin Mang nih a vun ka hoih ve tikah khan zei ka ti lai, a cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha vun chim ta ka duh. E, kan hnu zarh kha caan cun an ka thiah e, mino nih khan caan cu an ka thiah e, caan kha a dih cang caah khan a dih bak ah khan ka dihter ve. A tawi te lawng ka chim i nan lung cu ṭha theng lai lo. E, zei ruang dah caan kha tawi te lawng ka lak ti si ahcun caan kan khiahmi kha a tlin cang caah a si. E, zei ruangah caan kan khiahmi a tlin cang caah ka donghter ti si ahcun caan upat hi a biapi taktak. Caan kan upat lo si ahcun kan ṭhangcho lo tinak a si. Caan kan upat lo si ahcun mino zong kan si ah, Khrihfa upa zong kan si ah, Sunday school kan zong kan si ah, caan kan upat lo si ahcun atu hnu kum nga ah na sining i zoh hmanh na ṭhangcho hlei la lo. Ṭhancho na duh si ahcun caan zong hi upat ngai a hau ti kha vun chim ta ka duh i zei ruangah ti si ahcun thil hmete hmanh ah zumh awk a tlak lomi cu thil lianngan ah zumh awk an tlak lai lo tiah ti Pathian nih. Cucaah cun caan hna upat zong hi thil a hmete a lo natein a rak biapi tak kan i thawknak a si ti kha vun chim ta ka duh i caan upat zia zong kha mah ca khan vei lo ah khan naite kha a tawi khawh chungin ka ka vun chimnak kha a si. Le mah kha biahmaiṭhi bantuk ah siseh law ka thawngṭha chimmi zong kha kan hnu zarh kha a bultan in khan ka tan dih i fian zong nan fiang lai ti kha ka zum theng lo. Cheukhat cu phundang zong ruat khomi zong nan um kho. Mah lakah zei kong dah ka chim ti si ahcun zu lei kong kha ka chim. Na zu hi zei ruang dah ka chim ti si ahcun Efesa chungah cun zu kha ri zu kha ri hlah u, thlarau kha ri u tiah ti. Cu nih a langhtermi cu zu nih an uk hna hlah seh, thlarau nih in uk hna seh ti kha a si ko. Cun Korin Korin chungah kan hmuhmi cu zeitindah ti ti si ahcun Korin kuat khat a ngan paruk chungah kan hmuhmi cu zeidah si ti si ahcun Bible nih a timi cu zeitindah ti ti si ahcun a ding lomi Pathian pennak an co lai lo ti kha nan hngal lo maw? Nanmah le nanmah kha i hleng hlah u. Nupa sualnak a tuahmi hna, siasal a biami hna, ṭangdang a pommi hna, nu le nu, pa le pa sualnak a tuahmi hna, mifir hna, hakkaumi hna, zu a rimi hna, thangchiat a hmangmi hna le thil chuh a hmangmi hna nih Pathian pennak an co lai lo tiah a ti. Hi caah hin kan hnu zarh ka chimmi cu kan thih tiang i zu kan din peng ko, zu kan rit peng ko si ahhin cun vancung pennak cu kan co hrimhrim lai lo ti kha ka chimmi cu a si. Sia Ṭuan Pheng Tang nih a timi cu zeitindah ti ti si ahcun zu na din ruangah hell na tla lai lo, sinain hell tla min hell tla ding na si ruang tu ah zu na din bia si tiah ti. Ti duhmi cu mah ti khan a si lai. Hika hmun zongah timi cu zu a rimi hna cu vancung pennak ah an lut lai lo tiah ti. Hakkaumi zong an si ah nu le pa sualnak tuahmi, nu le nu sualnak tuahmi, pa le pa sualnak tuahmi an si zongah kha pawl nih khan cun Pathian pennak an co lai lo tiah ti. Zu cu din lo cun rit khawh a si lo. Na din tikah na ri. Cucaah zu a rimi cu hika hmun ah timi cu Pathian pennak an co lai lo a ti. Kha tikah zeidah um rih ti si ahcun Pathian nih caan a kan pek rih ko. Pathian sinah kir khawh a si. Pathian nih ra u, ka sinah ra kir u, kha pawl kha kaltak u ti kha kan duh piak. Cu nih a langhtermi cu nai ah thlarau kan ngei thlarau a ngei lomi cu Pathian ta an si lo ti kha a si. Cucaah cun kha zu kan din hna, zu kan rit hna, macun a dangdang thil nu le pa sual hna kan tuah i kan thinlung chung i cawnpiaktu, chimhrintu thlarau kan ngeih lo si ahcun zu kha kan ding thluahmah ko lai. Chimhrintu thlarau a ngeih belte si ahcun a thinlung ah a sik lai i zu din lo nang khan a kalpi ko lai ti kha kan hnu zarh ka vun chimmi te kha ka vun peh ta ṭhan i tucu nihin ni kan i ruah ṭi hna usih ti ka duhmi Bible lei khan kal usih law. Tuni i ruah ṭi hna usih ti ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun a tlangpi ah khan na mu ko tum hlah ti kha si. La Bible chung ta kha ka lakmi si. Bible zongah na mu ko nan mu ko va tum hlah u a ti caah khan mah te kha ka laknak kha si. La zumtu Khrihfami hna kan nunnak ah hin Bible nih a cawnpiakmi tampi a kan ngeih ko. Cawnpiakmi tampi a kan ngeih ko i tuni i kei nih chim ka duhmi cu thil pathum kong a si. Cu pathum kong cu zeidah si ti si ahcun pekṭhenhnak le thlacamnak le rawl ulhnak kong hi a si. Thil pathum kong kha Matthai a ngan paruk chirchan in khan tuzan lei caan ah i ruah hna u sih ti ka duhmi cu a si. Hi zei ruang dah hi thengmang hi ka thim ti si ahcun a tampi ko ruah a tampi ko natein hi zei ruang dah hi thengmang hi ka thim ti si ahcun Pathian cohlanmi pekchanhnak le Pathian cohlanmi thlacamnak le rawl ulhnak kan tuah khawh nakhnga ding caah a hmaanmi pekchanhnak, ṭhenhnak nun le thlacamnak le rawl ulhnak kan tuah khawh nakding caah khan hihi tuzan lei caan ah i ruah hna u sih ti ka duhmi cu a si. Le zei ruangah pekṭhenhnak cu pek a hauh? Silole zei ruangah thlacam cu a hauh? Zei ruangah rawl ulh cu a hauh? Laimi kan sining kan i zoh si ahcun mi harsa mi hna va pek, biakinn i thawhlawm kholh ahcun cheuhra cheukhat pek hna hi a har ngai cu. Minung si lei i zoh si ahcun zei ruangah ti si ahcun kan lahkhah a tlawm, kan hmuhmi a tlawm ve tikah pek awk hmanh kan ngei huaha lo. Sinain zei ruangah dah pek hi a herh? Kan ngeih ko lo bu te ah zei ruang dah biakinn ah kan ra i kan thawhlawm hna hi kan sanh? Kan ngeih lo bu ah zei ruangah biakinn ah kan rak ra i cheuhra cheukhat hna kan pek? Kan ngeih lo bu ah zei ruang dah homeless sin ah kan kal i homeless hna kan bawmh hna? Why? Zei ruang ah na tuah mah thil kha? Zei ruang ah dah kan tuah mah thil pawl hi zei ruang ah dah kan tuah? Ruang ngei loin ma kan tuah silole tinhmi dah kan ngeih? Zei bantuk tinhmi in dah kan tuah ti hi tuzan caan ah tuzan lei caan ah i ruah hna usih ti ka duh. Cun a ruang kha na kawl tikah zei ruang dah na pek timi na theih tikah zeitindah na pek? Zeitindah thla na cam? Zeitindah rawl na ul ti zong kha hika hmun ah vun i ruah hna usih ti ka duhmi cu a si. Le pakhatnak ah vun chim ka duhmi cu peknak nun, thlacamnak nun, rawl ulhnak kong a si tikah a pakhatnak ah vun chim ka duhmi cu peknak nun kong hi a si. Why give? Zei ruang dah kan pek a herh? Ziah pek cu a herh ti kha pakhatnak ah vun chim ka duhmi cu a si. Le zei ruang dah pek a herh ti si ahcun kan biakmi Pathian cu petu Pathian a si. Our God is a giving God. Pathian cu petu Pathian a si ruangah kannih zong nih kan pek ve awk a si ti kha hika hmun ah vun chim ta ka duhmi cu si. Zei ruangah ti si ahcun Pathian nih zei thil dah a kan pek ti si ahcun Johan a ngan pathum a hme paruk na zoh si ahcun zeicahtiah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunh te kha a pek i cu a fapa a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei lai ti kha a si. Zei ruang dah Pathian nih a fapa kha a pek? Why? Zei ruang dah Pathian nih hin vawlei kha a fapa kha a pek? A ruang a um. A peknak a ruang cu zei ruang dah si? A thi hnga dingmi nih zungzal nunnak kan ngeih khawh nakhnga ding caah a kan pekmi a si. Cu lawng si loin a tirimi cu a pakhatnak ruang pakhat a ngeihmi cu zeidah a si? A kan dawt tuk caah a si tiah a ti. Pathian nih a fapa ngeihchun a kan pekmi hi ruang ngei lo in a kan pe lo. A kan dawt tuk caah a si. A kan dawt tuk tikah a fapa ngeihchun kha a kan pek i cu a fapa ngeihchun a zummi cu zungzal nunnak an ngei lai tiah a ti. Zei ruang dah a kan dawt? Zungzal thihnak ding hmun phakter kha a kan duh lo. Cu lawng si loin amah nih sermi kan si, amah muikeng in sermi kan si caah Pathian nih a kan dawt i cu a dawtmi hna nih zungzal thihnak kha kal ding kha a kan sian lo caah kannih nih kan herhmi zungzal nunnak kan phanh khawhnak ding ca i kan lam a simi Jesuh Khrih kha hika hmun ah a kan peknak cu a si ti kha a pakhatnak ah vun chim tak ka duhmi cu si. E, zei ruang dah kan pek a herh ti si ahcun Pathian cu petu Pathian a si caah amah kha kan i zohchunh ding a si caah kan pek ve awk a si ti kha hika hmun ah vun chim ta ka duhmi cu si. A pahnihnak ah zei ruang dah kan pek lai ti si ahcun dawtnak kan langhternak a si. Tungai ka chim cang kha Pathian nih a kan pek tikah hin a dawtnak a langhter ruangah khin a kan pek. Rom a ngan panga a hme paruk in pariat ahcun zeitindah ti ti si ahcun zeicahtiah thazaang kan ngeih lo lio te ah khan Khrih cu a caan hmaan tein Pathian mi a si lomi hna caah a thi. Miding ai i mi pakhatkhat nih Thih cu thil bengbai tak a si i miṭha pa ah mi zeimaw nih cun thih zong a ngamh men ko lai. Sihmanhsehlaw misual kan si lio thengte ah Khrih kan caah a thihnak in Pathian nih a kan dawtnak kha kan sinah a langhter tiah a ti. Pathian nih a rak kan pek lio hin kannih cu zei bantuk in dah kan um ti si ahcun thazaang a ngei lomi kan si ee tiah a ti. Fapa a kan pek te hin kannih cu kanmah te zong Pathian kha kan bia kho lo i kanmah te zong thil ṭha kha kan tuah khawh lo lio thazaang a ek dihmi kan si lio ah khan Pathian nih a caan hmaan te ah a fapa kha a kan pek ee tiah a ti. Cu a fapa a kan peknak in cun zeidah a langhter ti si ahcun Rom nih a timi cu Khrih kan ca i a thih nain Pathian nih a dawtnak kha kan sinah a langhter ee tiah a ti. Cucaah a kan peknak cu zei ruang dah si ti si ahcun a kan dawtnak langhter a duh ruangah khan a si. Johan kuat khat a ngan pathum a hme hlei riat ahcun ka fale tete hna bia le holh lawng in kan i dawt awk a si lo, sihmanhsehlaw tuahnak le biatak tu in kan i dawt awk a si tiah a ti. Pathian nih kan dawt hna a kan ti tik ah hin a ka lawng in a chim lo. Kan dawt hna kha kan dawt tuk hna, kan sermi hna nan si a kan ti tikah a ka lawng a si lo. A kan dawtnak kha zungzal thihnak chungin a kan khamh khawh nakhnga dingah a langhter i cucu a langhtermi cu zei in dah langhter? A ngeihchunhmi a fapa ngeihchunh te kha thi dingah vawlei ah a rak chiahnak in khan a dawtnak kha hika hmun ah a langhtermi cu a si. Cucaah cun a pahnihnak ah zei ruang dah pek hauh ti si ahcun dawtnak langhternak caah a si ti kha vun chim ka duh. Le a pathumnak ahcun pe u a kan ti. Pe u a kan ti tikah hin zeidah si ti si ahcun Luk a ngan paruk 38 ahcun pe u law va pe ṭhen u law pek ṭhen nan si ve lai tiah kan ti. Cucaah cun Baibal nih a kan fialmi a si, pek nun hi. Va pe u, va pe ṭhen u law pek nan si ve lai tiah kan ti. Cun Matthai ngan panga 42 ahcun thil an halmi kha va pe hna law do an cawi an duhmi kha va mertak hna hlah tiah a ti. Do an cawimi hna hmanh kha va mertak hna hlah, va pe ko hna ti kha hika hmun ah a kan cawnpiakmi cu a si rih. A palinak ah zei ruang dah kan pek a herh ti si ahcun kan pekmi kha Pathian nih thlua a kan chuah ṭhan. Bawipa nih an pek ṭhan. Pathian nih kan duh bang a kan zunter ṭhan caah khan kan pek awk a si ti kha hika hmun ah vun chim ka duh. Korin kuat khat a ngan pakua paruk in a hme paruk in pasarih ahcun sihmanhsehlaw hi kan chimh hna, tlawmte a tuhmi nih cun tlawmte lawng a zun ko lai i tampi a tuhmi nih cun tampi in a zun ve ko lai. Cucaah ahohmanh nih sian lo bu le hnekchom bu si loin thinlung chung i tlamtling tein pe ko seh tiah a ti. Phungthluk bia a ngan 19 a hme 17 ahcun mi sifak cungah zaangfahnak na ngeih ahcun Bawipa kha chaw na coih bantuk a si, Bawipa nih tling tein an cham lai tiah a ti. Cucaah cun hika hmun ah timi cu ahohmanh a pek tikah sian lo bu le hnekchom bu si loin a thinlung chungah tinh ning te khan pe ko seh tiah a ti. Cucaah cun cheuhra cheukhat kan pek tik zongah thawhlawm kan kholh tik zong hin hnekchom i na pek lo ding hi a rak biapi taktak. Na siannak te na pek kha Pathian nih a cohlanmi a si. Cheuhra cheukhat pek a hau ti nawlbia bantukin na pekmi kha Pathian nih a cohlanmi a si lo. Mah nasa cun lunglawmhnak he na pekmi sian bu he na pekmi tu kha Pathian nih a cohlan deuhmi cu si. Cheuhra cheukhat pe u pe u a kan ti ruangah khin na pekmi kha Pathian duhmi a si lo. Amah belte cu naa lawmh tuk ruangah aw Jesuh Khrih nih pei a ka khamh cu, a ka tlanhmi hmanh maw ka pek ve lai lo, lungthin tak le siang ngai tein zei ruang dah ka pek ve lai lo ti lungput ngeih bu i cheuhra cheukhat le thawhlawm na pekmi tu khi Pathian nih a duh deuhmi cu si. A ngaingai cun Biakam Thar ahcun cheuhra cheukhat lawng hmanh hi a kan hal timi a si lo. Kan sianzat paoh kha a kan halmi a si caah sianzat tu khi pek ding kha hi ka hmun ah a kan halmi cu si. Cun pek lei ah thluachuahnak a um deuh tiah a ti. Lamkaltu 20:35 ah zeitindah ti ti si ahcun hmuh lei nakin pek lei ah thluachuahnak a um deuh tiah a ti. Cucaah cun kan pek tikah hin Pathian nih thlua a kan chuah ṭhan lengmang nak kha hika hmun ah vun chim ta ka duhmi cu si. E voi tampi cu pe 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 na rum lai ti khi prosperity gospel nih cun an ti. Pe law na rum lai, pe law na dam lai. Pathian cu damnak a si, a sinah thla law cam law na dam lai. A hmaanmi a lo ngai na te a caan ah cu a rak palh ngaingaimi khi a si. Na pek ruangah na rum lai lo. Asinain Pathian nih thluachuah an duh ca tu ah khin pe seh ti khi an duh vemi si. Mah lawng si loin na pek hlan hrimhrim ah thlua tampi an chuah cangtu Pathian a si caah kha ruang hmanh ah an pek ciami thluachuah ruang hmanh ah khin pe ve seh ti khi Pathian nih a kan duhmi kha si ti kha vun chim ta ka duhmi cu a si. I mah vial kha zei ruang dah kan pek lai timi ah peknak lei ah siseh law thlacamnak lei ah khan kan vun kal ṭhan lai. Zeidah si ti si ahcun thlacam mi tah ti si ahcun zei ruang dah thla hi kan cam lai ti si ahcun a pakhatnak ah Pathian nih a kan fialmi a si. God command us to pray. Pathian nih thla cam mu a kan ti. Thessalon kuat khat a ngan panga a hme hlei sarih 18 a si ahcun a zungzal in thla cam u, zei thil paoh cungah lunglawmhnak chim ko, zeicahtiah Khrih chungah Pathian nih nan caah a duhmi a si tiah a ti. Thla kan cam hnga a ruang cu zei ruang dah si ti si ahcun Pathian nih cam mu a kan ti ruangah khan si. Ka sinah thla cam mu a kan ti. Cu lawng si lo, zei bantuk thil harnak nan ton hmanh ah khan lunglawmhnak chim ko law ka sin ah hin thla cam ko u, cucu Khrih chung i nan nunnak khan Pathian nih aan duhpiakmi hna a si tiah a ti. Cucaah thlacam cu Pathian nih a kan duhpiakmi a si. La Jesuh zong a pahnihnak ahcun Jesuh zong thla a cam ve. La ka vun lonh pah lai te ka ka Bible hi a tam pah caah ka vun next pah lai e. Velo ah a pathum Jesuh thlacamnak kha ka lonh lai i a pathumnak ka vun kal lai. A pathumnak ahcun zei ruang dah thla, thla, thlacam kan herh ti si ahcun a biapimi biakhiahnak kan tuah khawh nakhnga ding caah si ti kha vun chim ta ka duh. Le Khrihfa Khrihfabu rian kan ṭuannak zong ah hin zeidah a herh ngai ti si ahcun a biapimi bia kan ceih tikah hin thla rak cam chung hi a herh ngai. Zei ruangah ti si ahcun Jesuh Khrih zong kha zultu 12 a thim hna lai ah khan zeitindah a tuah ti si ahcun zan khuadei in Pathian sinah thla a cam ee tiah a ti. Amah Jesuh Khrih hmanh kha zan khuadei in tlang cungah thla a cam i a cam dih hnuah a ṭummi zeidah a tuah ti si ahcun zultu pa-12 a thim hna. Cu zultu pawl cu apostle tiah min a pek hna. Jesuh Khrih kan biakmi kan Pathian hmanh nih thlacamnak he biakhiahnak a ngeih si ahcun kannih zong he biakhiahnak kan ngeih lai ah hin thlacamnak he bia kan i khiah hi rak biapi ngai ti hi vun chim ta ka duhmi cu a si. Mino meeting kan tuah si zongah, EC meeting nan tuah zongah, nubu nih kan tuah zong si zongah thlacamnak te i meeting kan tuah hi a rak biapi ngai. Thlacamnak meeting kan tuah lo si ahcun bia kan i al lai i a dih tikah hmaichia in khin ṭin lengmang a si ko. A hlei in EC upa meeting nan tuah lai ah thla nan cam taktak a hau. Zei ruangah si ahcun nan theihmi kha si. A kha si caah cun thla nan cam lo si ahcun nanmah le nanmah i hmuh thiam lo her ngai kanmah mino zong a mu thlacam hi kan biapi ngai. Thla kan cam lo si ahcun i hmuh thiam hi har ngai. Mah lawng si loin EC upa hi zei ruang dah a biapit khun ti si ahcun Khrihfabu nih tuah hnga dingmi vialte khua khangtu nan si. Khrihfabu nih Pathian rianṭuannak e kan tuah hnga dingmi khua khangtu nan si tikah thlacamnak ngeih huaha lo meeting nan tuah si cun tuah bi bak si. Zei ruangah nan chimmi kha Pathian sin a rami a si ti lo, thla nan cam lo si ah khan cun. Meeting i nan khanmi kha nanmah taksa duhnak lawngte a ra. Kanmah mino kan si zongah thla kan cam lo si cun kanmah taksa duhnak deuh kha kan tuah tawn. Cucaah cun thla kan cam i Pathian sin i thla kan cam si cun kan bia kha Bible ah a kiar ṭhan, Pathian bia a kiar ṭhan. Cu tikah kan ruahnak, kan khuakhannak vialte kha Pathian sin a rami si tikah kan meeting khanmi zongah a tlam a tling. Macun kan i tinhmi zongah Pathian hna a tla. Cucaah cun thlacam hi rak biapi tuk. Khrihfabu rianṭuannak zongah, mino kan si zongah, ECU pa kan si zongah, department cio zong nih khua kan khan lai, bia, bia kan khiah lai paoh hin thla kan rak cam ding hi a biapi taktakmi a si ti kha vun chim ta ka duh. Zei ruangah kan tuah hnga dingmi kha a sawsawh a si lo. Jesuh Khrih zong thla a cam ve caah khan a si ti kha vun chim ta ka duhmi cu si. Le mah kha thlacamnak kha vun si selaw rawl ulhnak lei ah khan ka vun kal lai. A tampi um natein ka vun luanh pah thluahmah lai i zei ruangah rawl kan ulh? Zei ruangah dah rawl kan ulh lai ti kha vun chim ta ka duh ṭhanmi cu si. Thla kan camnak a ruang cu tungai ka vun chim bantuk in khan zeidah si ti si ahcun Pathian nih a kan fial, Jesuh zong thla a cam ve. Cun a biapimi khuakhannak te pawl kan tuah khawh nakhnga, rianṭuantu thlah an si nakhnga, culawng silawng Pathian bia hna ralṭha tein kan chim khawh nakhnga ding caah. Cucaah cu atu lio i Pathian bia ralṭha tein chim caan a si. Minung ṭih caan a si lo i. Cucaah cun Baibal nih a si timi paoh kha kan chim i a si lo a timi paoh kha kan chim ding si. Mino lawmhnak dingah minung duhnak ah minung nih ka thangṭhat hna seh ti duh ruangah Pathian bia kha a si lo le si lo i chim ding zong kha Baibal nih a kan duhpiak mi a si lo caah cu biatak kan chim khawh hna ding ahcun thlacam zong a rak hau ti kha vun chim ta ka duhmi cu si. Cun hika hmun ah zei ruang dah rawl ul kan herh ti si ahcun Jesuh zong rawl a ulh ve. Jesuh zong nih a kan hmuhsakmi a si caah rawl kan ulh ding hi a biapi ve. Baibal Biakam Hlun chung in an zoh si cun Israel mi hna zong rawl ulh a fial hna. Cu lawng si lo Moses zong rawl a ulh, rawl a ulh tikah zeitindah ti Pathian sin i thla a cam tikah a mit a hmai vialte kha a ceu i amah Israel mi, mi hna hmanh nih khan an zoh ngam lo ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. Tungai ka chim bantukin rawl ulh zong ah hin zeidah a biapi ti si ahcun thil biapi biachah khawh nakhnga bia kan chah khawh nakhnga ding caah khan hika hmun ah rawl ulh zong hi a rak hau. Cucu Barnabas le Paul zong kha Pathian rian an ṭuan khawh nakhnga ding caah Thlarau nih rawl ulh kha a rak fial ve hna i rawl an ulh dih hnuah Barnabas le Saul zong kha Pathian rian ṭuantu dingah khin an rak sinak kha hmuh khawh a si. Cu lawng si lo rawl kan ulh tikah Pathian duhnak kan hngalh khawh nakhnga rawl kan ulh a herh. Cu lawng si lo Pathian he thuk deuh in hawikomhnak kan ngeih khawh nakhnga cu lawng si lo to focus completely on God Pathian lei lawng te kha kan zoh i vawlei thil kha kan tei khawh nakhnga ding caah khan a si ti kha vun chim ta ka duh. Le Ka khi a tang bik te khi a lang ko e. Mirang ka question timi a timi cu zeitindah si ti si ahcun fasting is not a way to get God to do what we want. Fasting changes us, not God. Fasting is not a way to appear more spiritual than others. Fasting is to be done in a spirit of humility and joyful attitude tiah a ti. A timi cu zeitindah si ti cun rawl ulh timi cu kanmah nih Pathian kha kan duhnak tuahter duh ruangah rawl kan ulhmi khi a si lo tiah a ti. Rawl ulhnak nih cun kanmah kha a kan thlen, Pathian kha thleng lo tiah a ti. Kanmah kha kan thlen. Cu lawng si loin rawl ulh timi cu midang nakin thlarau mi ka si deuh ti duh ah rawl ulh khi a si lo ee tiah a ti. Rawl ulh timi cu zeidah si tin toidornak le lawmhnak thinlung he tuah hnga dingmi khi a si tiah hika hmun ah a vun chimmi cu a si. Le mah kha rawl ulhnak kong cu a si ti si ahcun Baibal ah kan vun kal cang lai i tungai ka thimmi lei khan ka vun kal lai i Matthai hi ho nih dah ṭial ti si ahcun ngunkhuai khawltu pa Levi timi pa nih a ṭialmi kha a si. Levi timi pa nih a ṭialmi si. Hi a ṭial lio ah hin Jesuh Khrih hi a ṭialmi kong hi Jesuh Khrih vawlei i a len lio i a kong kha tampi a ṭialmi cu a si. Le a ngan paruk chung hi zei kong dah si ti si ahcun tlangcung cawnpiaknak kong kha a si. Tlangcung cawnpiaknak kong ah khan zei kong dah hika hmun ah Jesuh nih zeidah a ruah hna, a ngan paruk chungah a ruah hna ti si ahcun a dikmi pekchanhnak le a dik lomi pekchanhnak kong kha a ruahmi hna cu si. Le Jesuh chan ahcun zeidah si ti si ahcun vawlei i a rak len lio ah hin Farasi mi hna le Jew mi hna nih zeidah an i bochan ti si ahcun mah ṭhatnak an rak i bochan tuk lio kha a si. Nawlbia zulh i Pathian lungton an rak i bochan tuk lio kha a si caah hi lio ah Jesuh nih ralrin a pekmi hna khi a si. Ralrinnak ca le a dikmi pekchanhnak an theih khawh nakhnga ding caah Jesuh nih ralrin a rak peknak hna kha a si. Le a pakhatnak ah zei kong dah a chimh hna ti si ahcun Farasi mi ziaza kha a cawnpiak hna. Farasi mi nih zeitindah pekchanhnak an tuah i cun toidornak lungthin thiang in Pathian ca ka ṭuan timi nih zeitindah an ṭuan timi kha hika hmun ah Jesuh nih a cawnpiakmi hna cu a si. Kan Baibal ah kan kal si ahcun Matthai a ngan paruk a me pakhat ah zeitindah ti ti si ahcun hika hmun ah a dik lomi pekṭhenhnak peknak kha a langhter. Zeitindah a ti ti si ahcun mi hmuh awkah an hmai i pekṭhenhnak rian va ṭuan kha i ralring ko u. Cuti nan i ralrin lo ahcun van i ummi nan pa nih nan, nan pa sinin ṭuan man laksawng zeihmanh nan hmu lai lo tiah a ti. Jesuh nih a timi cu zeidah si ti si ahcun Mirang nih cun hika hmun ah be aware of practicing your righteousness tiah a ti. A timi cu zeidah si ti si ahcun na dinfelnak thil ṭha na tuahmi hi tiah ti. Mi na bawmh hna, mi harsa mi hna bawmhnak na pek tikah hin be aware, i ralring tiah ti. I ralring taktak tiah ti. I ralring ko u, zei ruangah a timi cu zeitindah si ti si nan i ral lo nan i ralrin lo si ahcun van i ummi nan pa sinin ṭuan man laksawng zeihmanh nan hmu lai lo tiah ti. Hi nih a langhtermi cu zeidah si ti si ahcun mi kan bawmhmi vialte hna mi harsa kan bawmhmi hna si zongah kan innchungkhar kan bawmhmi hna si zongah kan bawmhmi hna paoh hi Pathian nih ṭuan man laksawng a kan pe ṭhan lo ti hi hika hin a fiantermi cu a si. Thil ṭha kan tuahmi paoh Pathian sinin laksawng kan hmu ṭhan lo ti hi hika hmun ah a langhtermi cu a si. Zei ruangah ralrin tu a kan pek cu? I ralring u, be aware tiah ti. Beware tiah ti hika hmun ah mu. Ti tikah i ralring u ti kha hika hmun ah a vun chimmi cu a si. Le ka i Bible ka ṭialmi khi Bible phun thum pathum si lai i version pathum Hoi Cung Tum le Lai Bible le ESV kha si lai i nan zoh khawh si ahcun vun zoh chih pah ko ti kha vun chim ta ka duh. Righteousness timi kha zeidah si ti si ahcun dinfelnak kanmah nih kan tuahmi thil ṭhatnak kong khi hika hmun ah a chim duhmi cu si ti kha vun chim ta ka duhmi cu si. Mi na bawmhmi hna, mi sifak na lenmi hna, hei ti bantuk mizaw na lenmi hna, good deed, thil ṭha lawng te an si, thil ṭha tuahmi lawng te an si. Sinatein mah nan tuah tikah i ralring u law tiah kan ti. Mi harsa na bawmh tik zongah i ralring u tiah kan ti. Cucu zei ruangah ti si ahcun hika hmun ah Farasi mi hna nih an tuahmi an tuahmi cu zeitindah si ti si ahcun cu pekṭhenhnak ah zei bantuk ralrinnak dah a kan pek ti si ahcun pekṭhenhnak na tuah tikah zei bantuk dah naa ralrin awk a si ti si ahcun mi hmuh awkah mi nih rak ka hmu hna seh ti lungput in na tuah lonak dingah i ralring ti khi Bible nih kan cawnpiakmi cu si. Mi pakhat a herhbaumi thil kan pek. Kan pek tikah kha na pekmi kha na aupi len lo ding kha Pathian nih warning ralrin a kan pekmi cu si. Na pek, ah ka pek khawh cu ta, ah ka ṭha tuk, hei ti bantuk lungput kha Bible nih a duh lo taktakmi a si. Mah kha i ralring u tiah kan ti. Cu lawng si loin mi nih ka thangṭhat hna seh timi lungput kha hika hmun ah a duh lo ṭhiammi cu a si ti kha vun chim ta ka duh. Zei ruangah kha bantuk kan i ralrin lo si ahcun i ralring u a kan tinak a ruang cu zeidah a si? Pa Pathian sinin laksawng nan hmu lai lo ti kha ralrinnak caah kan pekmi cu a si. Pathian sin i laksawng kan hmuh khawhnak ding caah a si ahcun kan thinlung kan pek tikah Ka thangṭhat hna seh ti duhnak le porhlawtnak nun in langhtermi le mi hmuh awkah ti tuahmi minung sinin thangṭhatnak co duh ding i tuahmi pawl kha i ralring u tiah a kan tinak cu a si. Hika hmun ah Jeremiah ngan pakua 23 ah cun zeitindah a ti ti si ahcun hi bangin Bawipa nih a ti mifim nih a fimnak kha i porhlaw hlah seh miṭhawng nih a thazaang kha i porhlaw hlah seh sihmanhsehlaw mirum nih a rumnak kha i porhlaw hlah seh tiah a ti. Kan rum zongah kan fim zongah Bible nih a kan timi cu i porhlaw hlah ti kha hika hmun ah a kan cawnpiakmi cu a si. I ṭuanman laksawng an hmu lai lo a timi cu Pathian sin i a rami laksawng an hmu lai lo ti kha hika hmun ah a vun chimmi cu a si. Le a hme pahnih ah zeitindah ti ti si ahcun cucaah pekṭhenhnak rian na ṭuan tikah mi zathiam hna nih synagogue le zatlang lam i thangṭhat hmuh duh ah muko an tum bantukin na muko kha va tum ve hlah. Biangai tein kan chimh an ṭuan man laksawng an hmuh cang tiah ti. Verse 1 nak ah cun zeitindah ti? Pa sinin ṭuan man laksawng zeihmanh an hmu lai lo a ti. Verse 2 nak ah cun an ṭuan man laksawng an hmuh cang tiah a ti. Pa sinin an hmu lai lo, a verse 2 nak ah an hmuh cang tiah a ti. Hi zeidah chim duh ti si ahcun zeidah a chim duh ti si ahcun hika hmun ah a cung i ṭuan man laksawng an hmu lai lo a timi kha Pathian sin a rami a si. Sihmanhsehlaw verse 2 nak i zeidah si ti cun ṭuan man laksawng an hmuh cang timi kha cu anmah nih an i ruahchan vemi minung nih rak ka thangṭhat hna seh ti lungput an ngeihmi le mi nih rak ka hmu hna seh timi lungput an ngeih i an ṭuanmi kha minung hmaika a si tikah minung nih an hmuh taktak ve hna. An conglawmh taktak ve hna, an thangṭhat ve tikah an ṭuan man cu minung sinin direct bak in an hmuh cang. Khakha verse 2 nih an ṭuan man cu an hmuh cang tiah hika hmun nih a vun chimmi cu a si. Le verse 2 ah zeitindah ti cun pekṭhenhnak rian na ṭuan tikah mizia thiam hna nih synagogue i le zatlang lam i thangṭhat hmuh duh ah an an ṭuan bantukin va ṭuan hlah tiah a ti. Mizia thiam, mi depde tiah velo nih cun David nih cun a leh. David Van Bik sia David Van Bik nih cun sia hoi cung tum nih cun mizia thiam tiah a leh ve. Le mah cu zeidah si ti si ahcun mizathiam hypocrites ti cu zeidah si ti si ahcun Mirang nih a characters who wears a mask tiah ti. Cucu zeidah si ti si ahcun tahchunhnak ah drama kan piah. Drama kan piah tikah kanmah taktak nunzia kha cawng loin midang nunnak zia kha kan cawng. Mah khi a chim duhmi cu a si. Mi depde timi cu mah nun a si lo i mi nun a cawngmi kha hika hmun ah a chim duhmi cu a si. Mah lawng si loin Cambridge Bible School, Bibles for School and College Commentary nih a ṭialmi cu zeitin dah ti actors he an i khat ee tiah a ti. Actors bantuk khi an si ee tiah a ti. Aa titermi a sining a thupmi kha hika hmun ah a chim duhmi cu a si ti kha vun chim ta ka duhmi cu si. Cu hna nih an lungput cu hika hmun ah a chimmi cu zeidah si ti si ahcun mi nih kan thangṭhat hna sehlaw minung sinin sun ti le minung sinin sunparnak hmuh kha annih nih an rak i tinhmi taktak cu a si ti kha hika hmun ah vun chim ta ka duhmi cu si. Mah caah mi zathiam hna bantukin si hlah u a timi cu mi zathiam hna nih an lungput cu ka ṭhenhmi hi mi nih rak ka hmu hna seh, ka tuahmi nih mi nih thei hna sehlaw rak ka thangṭhat hna sehlaw anmah sinin sunparnak co ning ti khi mi zathiam hna nih an rak an lungput i an rak i chiahmi cu a si. Synagogue khuazei dah an tuah tiah Bible nih a timi cu synagogue le zatlang lam ah kha pawl kha an tuah ee tiah a ti. Synagogue cu zeidah si ti si ahcun David Van Bik nih cun pumhnak inn tiah a ti. Synagogue hi Jew mi hna lawng nih an ngeihmi a si. Kanmah Laimi nih kan ngei lo. Zei ruangah Jew miphun lawng nih an ngeihmi a si caah kannih nih kan ngeihmi a si lo. Synagogue cu zeidah si? Jew miphun pawl nih zeidah an tuahnak a si ti si ahcun an rak i pum i Cathiang an relnak le Cathiang an relmi chungin hrilhfiahnak an rak i ngeihnak hmun kha a si. Jesuh Khrih zong vawlei a len lio ah synagogue ah a kal i zeidah a tuah? Bible a rel. Amah kong hna kha hrilhfiah hna hika hmun ah Bible nih dawkaw a ṭial dih cang hi ti pawl a hrilhfiahnak hmun hna kha zeidah a si? Synagogue ah khan ve lo kha a sinak kha a si. Paul zong thawngṭha chim i a kal fate he Jew mi hna an synagogue ah a rak kal lengmang. Ephesus a kal zongah, Korin a kal zongah, Thessalon a kal zongah synagogue khi a panh hmasa lengmang nak a si ti kha hika hmun ah vun chim ka duhmi cu a si. Cun zatlang lam cu zeidah a si ti si ahcun zatlang lam cu zeidah a si ti si ahcun mi an i chawhvahnak, mi an umnak, mi tampi an i tonlennak, an rak i butnak hmun kha si ee tiah ti. Cu ahcun miziathiam hna nih cun an muko kha an tum ee tiah ti. An muko pekṭhenhnak an tuah tikah misifak an pek an pek tik zong kan pek khawh kan ti ti kha kan hmu hna setin an muko an tum ee ti kha hika hmun ah a timi cu si. Cheukhat nih muko an tum ti tikah hin hlan lio ahcun tangka pia lawngte pek a rak si tikah misifak miharsa an bawmh hna tik hi an tangka pia pi kha chur an vun thlet i mah a thawng zong khi muko thawng a si ee tiah cheukhat nih cun an ti. A si khomi zong a si. Asinain hika hmun ah a langhter duh taktakmi cu zeidah si ti si ahcun thangṭhat hmuh duh i an lungput kha a langhtermi taktak cu a si. Kha pawl kha mizithiam hna nih an rak duhmi lungput cu a si ti kha hika hmun ah a langhtermi cu a si. All they wanted was human applause and they have it tiah a ti. An rak duhmi taktak cu minung sinin thangṭhat kha a rak si ee tiah a ti. I mah kha miharsa mi hna thil an pek hna tikah an lungput cu a si. Cun thla an cam tik zongah an lungput cu zeitindah a si rih ti si ahcun annih cu ka hmu hna seh tiin synagogue le zatlang lam ah dir riangmang in thlacam kha an duh tiah a ti. Kan chimh hna an ṭuan man kha an hmuh cang tiah a ti. Mipi nih rak kan hmu hna seh, ka thangṭhat hna seh tiin zatlang lam le synagogue i thla a cammi Mi zathiam hypocrite pawl cu zeitindah Jesuh nih a ti hna ti si ahcun an ṭuan man laksawng kan hmuh cang tiah a ti. Zei ruangah mipi hmuhnak kha an kawl caah mipi mipi duhnak mipi thangṭhatnak kha an kawl caah mipi zong nih khan ah ni cu Pathian aa bochan tak khi thla a cam ti kha an thangṭhatmi hna cu a si ve. I mah pawl kha Baibal zong nih i ralring u tiah hika hmun i a kan timi cu si. Thla an camnak hmun cu khuazei dah si? Synagogue le zatlang lam ah ṭhut hmanh a si lo, dir riangmang in thla an cam ti kha hika hmun ah a langhtermi cu si. Cun zeitindah si rih ti si ahcun Mah he thlacamnak kong he tlawmpal te tahchunhnak vun lak ka duhmi cu Luka a ngan 18 a hme pakua 14 karlak na rel si ahcun Farasi mi pa thlacam le ngunkhuai khawltu pa thlacamnak kha na hmuh khawh lai. I kha khan zeitindah ti ti si ahcun Farasi mi hna cu zeitindah ti ti si ahcun miding fel ah an i ruah caah tiah a ti. Anmah le anmah an i bochan, midang a zawmtaimi hna an i bochan i midang a zawmtaimi hna cheukhat sinah hi tahchunhnak zong hi a chimh hna tiah a ti. Miding ah miding fel an i ruah, anmah le anmah an i bochan, miding cun mi an zawmhtaih. Cu a ti mah cu zeitindah ti ti si cun thlacam awkah mi pahnih temple ah an hung kal tiah a ti. Israel temple a mu, Solomon temple. Pakhat cu Farasi mi a si i a dang pakhat cu ngunkhuai khawltu a si tiah a ti. Minung pahnih kha tahchunhnak a lak. Farasi pa cu a dir i amah kong ah hitihin thla a cam tiah midepde pa i thla a camnak kha. Zeitindah thla a cam ti si ahcun Pathian kei cu midang bantukin ka si lo. Midang bantukin ningcang loin tangka a lami le a dingfel lomi, ṭang dang pom a hmangmi le hi ngunkhuai khawltu bantuk khi ka si lo caah kan lawmh tiah a ti. Thla a cammi zeidah tuah ti si ahcun amah le amah kha thangṭhatnak aa pe, a dinfelnak kha aa zoh tikah Bawipa kei cu ka dingfel, mi dingfel ka si i a pawng i ngunkhuai khawltu pa thla a cam vemi kha amah bantukin ngunkhuai khawltu bantuk khi ka si lo, amah bantuk misual ka si lo ti kha Farasi pa i a thlacamnak cu a si. A ti rihmi cu zarhkhat ah voi hnih lengmang rawl ka ul ka ngeihmi vialte in cheuhra cheukhat ka pek tiah a ti. Cheuhra cheukhat a pekmi ah aa porhlaw, rawl a ulhmi ah aa porhlaw. Cheuhra cheukhat pek hna le rawl ulh hna i porhlawt ding a si lo. Porhlawt tlak pakhat hmanh um lo mah hna hi. Thongkhat kan pek zongah porhlawt ding um lo, thonghnih na pek zongah porhlawt ding um lo, rawl na ulh zongah porhlawt ding um lo, zei bantuk hmanh in kan i porhlawt ding a um lo. Sinain hika hmun ah mah mi pa cu zei dah si aa porhlaw. A cheuhra cheukhat an ṭial piak lo si ahcun a thinhung hei ti ko sih. Kha bantuk kha a si hika hmun ah timi cu mah kha a chimmi cu a si. Sihmanhsehlaw aa toidormi pa ngunkhuai khawltu pa nih cun zeitindah a ti? Lamhla nawnpi khin a dir riangmang i a mit hmanh van lei a zoh ngam lo ee tiah a ti. Van lei zoh ngam lo a ṭang kha aa cum i Pathian kei misual ka cungah hin zaangfahnak ngei ko tiah a ti. Farasi pa i a thlacamnak cu Pathian miding ka si ti kha a si. Ngunkhuai khawltu pa i thlacamnak cu Pathian kei cu misual ka si ti kha a si. A tanglei na zoh si ahcun zeitindah ti ti si ahcun ho kha dah thiamcoter deuh a si lai tiah a ti tiah Jesuh nih biahalnak a tuah hna. Amah nih a lehmi cu zeitindah ti ti si ahcun pakhat pa kha si loin hi pa tu hi thiamcoter in inn ah a ṭinmi cu a si tiah a ti. A pakhatnak pa kha si loin a pahnihnak ngunkhuai khawltu pa kha thiamcoter a simi cu a si tiah a ti. Khakha hika hmun ah thlacamnak kongah midepde i an zia kha hika hmun ah a langhtermi cu a si. Cun rawl ulhnak kongah kan kir ṭhan lai. Mahthai kongah Mahthai lei khan kan kir ṭhan lai i Mahthai ngan paruk ah khan rawl ulhnak kongah zeitindah ti ve ṭhan ti si ahcun cun rawl nan ulh tikah mi zathiam hna bantukin mithmai chia in um hlah u a ti. Zeicahtiah mi nih rawl an ulh kha an hngalh hna nakhnga mithmai chia pin an i umter. Biangai in kan chimh hna, an ṭuan man laksawng kha an hmu cang tiah a ti. Hika hmun ah mi zathiam hna nih an tuahmi cu zeidah si ti si ahcun rawl an ulh tikah zeitindah an tuah tiah Baibal nih a chimmi cu zeidah si ti si ahcun mithmai chia pin an i umter ee tiah a ti. Mithmai chia pin khan mi mi zathiam pawl nih cun an i umter ee tiah a ti. Cu lawng si loin rawl kan ulh kha rak kan hngal hna seh ti kha an duh tuk ee tiah a ti. Rawl kan ulh kha kan hngal hna seh tiin khan mithmai chia piin an i umter ee tiah a ti. Asinain Baibal nih a timi cu zeitindah ti ti si ahcun i ralring u kha pawl kha cu an ṭuan man laksawng an hmuh cang ee tiah a ti. Cucaah cun zeidah si ti ti si ahcun mizithiam pawl hna nih an rak i tinhmi an thinlung chung i rawl an ulhmi le thla an rak cammi kha cu zeidah si ti si ahcun mi nih rak ka hmu hna seh, mi nih rak ka thangṭhat hna seh, ka conglawmh hna seh tinak lungput in an tuah tikah midang sin zong ah an chim, midang sin zong ah an phuan tikah cun zeidah cang? An ṭuan man laksawng kha an hmuh cang ee tiah a ti. Cu ṭuan man laksawng an hmuhmi cu khuazei sin dah si ti sin minung sin in a si, Pa Pathian sin in a si lo. Cucaah cun rawl an ulh i an chimmi vialte cu minung nih aa a si taktak an na ṭhawng bak vei tiin khan thangṭhatnak applause an pek hna. An pek hna tikah cun Pathian nih a rak pek hnga dingmi thluachuah vialte an sung dih. Cucaah hika hmun ah zeidah si ti sin rawl an ulh tikah zeidah an tuah ti si ahcun mithmai chia piin an i umter i rawl kan ulh kha rak kan hngal hna seh tiin mi zathiam hna nih cun rawl an ul ti kha hika hmun ah a chimmi cu a si. Ti si ahcun zeitindah a dikmi peknak thlacamnak le rawl ulhnak cu kan tuah kun lai ti kha a donghnak lei bik ah hun chim ka duhmi cu a si. Pathian nih minung nih rak ka thangṭhat hna seh, minung nih rak ka canglawmh hna seh ti duhnak lungput kha a duh lo a si ahcun zeitindah kannih nih peknak le thlacamnak le rawl ulhnak cu kan tuah kun lai ti kha hika hmun ah a tanglei ah vun chim ka duhmi cu a si. Le hika hmun ah zeitindah si ti si ahcun pekṭhenhnak rian na ṭuan tikah mi ziathiam hna nih synagogue le zatlang lam i thangṭhat hmuh duh ah muko an tum bantukin na muko kha va tum hlah. Biangai in kan chimh, an ṭuan man laksawng an hmuh cang tiah a ti. Cucaah nih kan nih kan i tinh hnga dingmi cu zeidah si ti si ahcun mi harsa kan bawmh tik le pekṭhenhnak rian kan ṭuan tikah hin zeidah si ti si ahcun Hika hmun i mi zathiam hna zia hi kan i cawn lo ding rak biapi tuk. Cucu zeidah si? Mi nih rak ka hmu hna seh timi lungput in kan pek lo ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi cu a si. Mi nih rak ka thangṭhat hna seh, mi nih rak ka conglawmh hna seh, ka tuahmi hi a ṭha a ṭhatnak hi rak ka hmuhpiak hna seh, rak ka lawmh hna seh tinak lungput in kan pek lo ding kha Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. Zei ruangah ti si ahcun kha bantuk lungput i kan pek si ahcun minung sinin ṭuan man laksawng kan hmu i Pathian sinin kan hmuh lo caah Pathian sinin laksawng kha a sunglawi deuhmi a si caah khakha hika hmun ah ralrin a kan peknak cu a si. Cun hika hmun ah timi cu Matthai a ngan paruk a hme pathum ah a timi cu zeitindah ti ti si ahcun sihmanhsehlaw pekṭhenhnak rian na ṭuan tikah na orhlei kut nih a tuahmi kha na kehlei kut kha hngalhter hlah tiah a ti. Sia David Van Bik nih a ṭial ning ahcun sihmanhsehlaw nannih nih cun mi kha an herhmi nan ṭhenh hna tikah na hawikom ṭha bik hmanh nih thei hlah seh tiin va tuah tiah a ti. Na hawikom ṭha bik a ti. Sinain Mirang nih cun zeitindah ti ti si ahcun When you give to the needy, do not let your left hand know what your right hand is doing ti kha a si. Na orhlei nih a tuahmi kha na kehlei hngalhter hlah ti kha hika hmun ah chim duhmi cu a si. Hi nih a langhtermi cu zeidah si ti si ahcun na orhlei le na kehlei cu nangmah pum chungah ummi an si. Nangmah pum chungah ummi si caah zeidah chim duh ti si ahcun thil ṭha na pek tik ah khin mi bawmhnak na pek tik ah khin na thluak hmanh ah caamter hlah ti khi si. Ka pek khawh aw ka rak ti kho ngai ko hi ta ti khi na thluak hmanh ah caamter hlah ti khi a si. Na hawikom cu a va hla tuk. Atu cun nangmah hrimhrim ah khan na pek khawhnak kha nangmah le nangmah i porhlaw hlah ti khi si. Mi nih an in theih lo hmanh ah nangmah le nangmah te hmanh khi i porhlaw hlah law ti khi hika hmun ah a vun chim duhmi cu si. Ti si ahcun zeitindah pek lai ti si ahcun a hme pali ah cuticun pekṭhenhnak rian na ṭuanmi kha a thli tein A thli thup tein a si lai i thil thlithup a hmutu na pa amah hrimhrim nih khan langhngan in ṭuan man laksawng an pek lai tiah a ti. Pekṭhenhnak na, na, na tuah tikah zeitindah ti ti si ahcun a thli thup tein va pe law tiah a ti. A thli thup tein mi nih hngal hna hlah seh. Mai ka ti tikah hi nih a langhtermi cu a thli thup te a ti tik hin zeidah si? Thinlung put kha a sawh lengmang mi a si. Mi na pek tikah, mi na ṭhen tikah khan na thinlung ah khan mah tiang kha tanter cang ko. Midang sin zongah ka pek, ka tuah khawh ti kha va chim len ding kha hika hmun ah a kan duhpiakmi cu a si ti lo i a thli thup tein va tuah ti kha a kan cawnpiakmi cu a si. Nangmah lawngte nih va hngal ko ti kha a kan cawnpiakmi cu a si. Thil ṭha na tuah tikah nangmah lawng nih va hngal ko ti kha hika hmun ah a kan cawnpiakmi cu a si. Kolos ah kan hmuhmi cu zeitindah si ti si ahcun Kolos ah ngan pahnih ah ngan pathum a hme 23 ah kan hmuhmi cu zei thil paoh nan tuah minung caah si loin Bawipa caah kan tuah timi lung put he thinlung tak tein tuah ko u tiah ti. Cucaah cun pekṭhenhnak kan tuah tikah hin zeidah si ti si ahcun mi nih rak ka hmu hna seh, mi nih rak ka thangṭhat hna seh ti si loin Bawipa na cungah kaa lawm timi Bawipa duhnak lungthin ah Pathian caah ka tuah timi lungput he lungtak te tu i Pathian nih sin i pek ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi cu si. Cuti kan tuah tikah kan ṭuan man laksawng kha Pathian nih a rak kan pek ve te lai ti kha Bible biakam ning cu si. Bible nih cun zeitin dah ti? A thli tein va tuah u, sihmanhsehlaw langhngan in ṭuan man laksawng an pek hna lai tiah ti. Kan tuah lio cu a thli tein kan tuah, sihmanhsehlaw laksawng a kan pek tikah hin mi nih kha kan laksawng a kan pekmi kha an rak hmuh te lai ti khi hika hmun ah a vun chimmi cu si. He thlacamnak lei ah kan vun kal lai. Thlacamnak ah kan vun kal lai. Thlacamnak lei ah hi cu ve bantukin khan thla nan cam tik zongah a ti. Thla nan cam tik zongah inn del chungah va lut u tiah a ti. Inn del chungah va lut u, innka na khar hnuah ahohmanh nih an in hmuh lonak hmun i a ummi na pa sinah thla va cam law thil thlithup a hmutu na pa nih langhngan in ṭuan man laksawng lai an pek lai ti kha a si. Cucaah cun hika hmun ah chimmi cu thla na cam tikah inn del chungah va lut, innka na khar khanh hnuah ahohmanh nih hmuh lonak hmun ah na pa sinah thla va cam. Inn del chungah lu dih hnuah innka khar, ahohmanh nih hmuh lonak pa sinah va cam tiah a ti. Pathian sinah thla cam kha hika hmun ah kan fial. Inn del chungah ti tikah public prayer he Pathian nih a dohmi khi si lem lo. Hika nih a langhtermi cu zeidah si ti si ahcun thinlung put ṭhiam kha a si. Khrihfabu hmai ka Khrihfabu kan rak rat tik zapi thla kan cammi khi a sawh duhmi a si lo. Ti duhmi cu thla na cam tikah na thinlung put te kha a hmaanmi, a dikmi thinlung thinlung put siseh ti kha a chim duhmi cu si. Hihi inndal chung lawng thla nan cam lai ti si ahcun lamkaltu pawl kha lamkaltu hna nih thla an cam tikah zeitindah Khrihfabu pin thla an cam i Peter ca zongah thla an cam, a dang ca zongah thla an cam tikah a bu pin an cam lengmang ko. Asinain zeidah langhter ti sin thla na cam tikah thangṭhatnak hmuh duh ruah le Zeidah si sunparnak hmuh duh ruah ah thlacam kha Pathian nih a onhmi a si a kan duhpiakmi a si lo ti kha vun chim ta ka duh. Cun thla kan cam tikah hin zeidah a biapi tuk ti si cun kanmah te i thlacam zong kha kanmah lawng thlacam zong hi a rak biapi tuk ti kha hika hmun ah vun chim ta ka duh. Zei ruangah Jesuh Khrih zong kha zeidah si ti si a daihnak hmun hohmanh um lonak hmun tlang cungah thla a cam ve lengmang. Matthai a ngan 14 23 na zoh si ahcun mibu a kalter dih hna tikah thlacam dingah amah te lawng tlang cungah kai i zan a hun phanh tikah amah lawng cuka hmun ah cun a um tiah a ti. Mark a ngan pakhat 35 zingka khuadei hlan Jesuh cu a tho i a chuak mi um lonak hmun ah a kal i cuka ah cun thla a cam tiah a ti. Mi um lonak hmun i thlacam a biapitnak cu zeidah si cun hnahnawhnak na ngei ti lo. Hnahnawhnak na ngeih ti lo tikah Pathian he Pathian sin i thla na cam tikah Pathian he hawikomhnak kha thuk deuh na ngei kho. Mi umnak, mi hna hnawhtuknak a buainak i thla na cam si ahcun anmah nih khan hnahnawhnak an in pek tikah na thlacammi hmanh kha nangmah le nangmah hmanh na fiang tawn lo. Cucaah cun a daihnak te thlacam a biapitnak nu le pa zong nih nan fale kha a daih lio i thla an cam lio hnahnawhnak pe hna hlah u. Bible an rel lio zongah hnahnawhnak pe hna lo hlah u. Leave them alone. Anmah te lawng kha thlacamnak kha ngeihter hna u. Bible zong relter hna u. Kha ti Bible an rel tikah Pathian he hawikomhnak kha thuk deuh an ngei kho ti kha vun chim ta ka duh. Zei ruangah ti si ahcun voi tampi Bible kan rel lio hna le thla kan cam lio hna zong hnahnawhnak a um lengmang tikah khan kha bantuk tete zong kha nu le pa zong nih nan fale an um sual si ahcun hnahnawhnak pe hna hlah u ti kha hika hmun ah vun chim ta ka duh. Cun rawl kan ulh tikah rawl kan ulh tikah zeitindah si ti si ahcun Rawl nan ulh tikah zeitindah ti ti si ahcun kannih ulh ding a kan cawnpiakmi cu zeitindah si hmaichi an um hlah u ti kha a si. Cu lawng si loin mi nih rawl ka ulh ti kha rak ka hngal hna seh timi lungput kha ngei hlah u ti kha a si. Cuka hmun ah timi cu a ngan a hme hlei sarih in 18 ah timi cu sihmanhsehlaw nang cu rawl na ulh tikah na lu kha sathau i thuh law na hmai kha i phiah. Cuticun mi nih rawl na ulh kha an in hmu lai lo. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih an hmuh lonak hmun ah ummi na pa nih an hmuh lai. Cun thil thlithup a hmutu na pa nih langhngan ṭuan man an pek lai, tiah a ti. Hika hmun ah Bible nih a kan cahmi cu zeidah si ti si ahcun rawl kan ulh tikah a biapi tukmi cu zeidah si ti si ahcun mi nih rawl kan ulh rak kan hngal hna hlah seh. An in hngalh lo ding kha a biapi tuk. Rawl na ulhmi kha chim len khi a hau lo. Pathian nih a hngalh ko. Pathian nih hngalh kha thluachuah vialte lak i a sung bikmi thluachuah cu a si ko. Cucaah cun hika hmun ah kan cawnpiakmi cu sathau i thuh ding a ti. Rawl na ulh tikah sathau i thuh ding zei ruangah? David zong rawl a ulh a fapa caah a fapa a thih le cang kha a tho i aa khol le rawl ul men kha hohmanh nih an thei lo. Khati khan si rawl ul le ul lo hmanh kha aa fiang ti lo Pathian tu kha a thangṭhat lunglawm takin mah kha a thangṭhat mi hmai ah hmai i phiah ding ti kha Bible nih kan cawnpiak panh tein um ding ahohmanh nih rawl ul ka hngal hna seh ti kha chim lo ding kha hika hmun ah kan cawnpiak. Laimi thawngṭha chimtu i ka uar ngaimi cu Reverend Hoi Cung Tum hi si. Ka uar ngai kei cu. Ani hi Pathian nih hman takmi si Laimi vialte lak cu a hman bik khan ah khin keimah nih cun ka ruah. Ka ruah le zeidah si ti si ani hi rawl a ulh ti ka thei bal lo. Hawi cung tum nih ni 40 a ulh ni 30 a ulh timi hi hoka zong ka thei bal lo amah ka zong ka thei bal lo. A chimnak ka hngalh lo ruangah zong si kho. Asinain ka uar ngaimi cu zeidah si a ulh le ulh lo ah khan a biapi lo i a nunnak ah a lang cu. A chim lo zongah zeidah tuah rawl a ulh lo si cun Bible zong a let kho lai lo. Rawl a ulh lo si ahcun hi bantuk thawngṭha chim khawhnak laksawng zong hi a co lai ka zum lo. Cucaah cun rawl ka ulh lo a ti hmanh ah khin minung nih dawk ah a ulh ko lai ti khi chim khawh si cu. Cucaah cun rawl ka ulh thla ka cam ti khi kannih nih kan rian cu a rak si bak lo. I cucaah cun kannih zong nih zeidah si ti sian rawl kan ulh tik zongah chim len zong a hau lo i na chim lo zongah na nunnak ah na ulh lo ulh lo kha cu a lang hrimhrim ko lai i cu a lang tikah cun Pathian nih thluachuahnak kha an pek hrimhrim ko lai ti kha vun chim ta ka duhmi a si. A dikmi rawl ulhnak cu Pathian nih mi hmaika ah rak ka hngal hna hlah seh timi lungput le hmai panh tein um le sathau i thuh le zeidah si hmaichia lo pi um kha hika mun ah a vun chim duhmi cu a si. Cucaah cun ka donghnak bik ah ka vun kal lai. Zeidah si ti si ahcun kha vialte Farasi mi hna nih an tuahmi kha zeidah si ti si pekṭhenhnak an tuah tikah mi nih rak ka hmu hna seh thla an cam tikah mi nih rak ka hmu hna seh rawl an ulh tikah mi nih rak ka thei hna seh ti an tuahmi vialte kha an muko an tummi a si. Muko na tu an tum tikah a thei lo te an um lo. Hi khan muko tum cu chim lo speak kan ka au nan kan nan ka theih dih. Muko nih a langhtermi cu zeidah a si? Thil ṭha an tuahnak kha an zei kan ti lai? An pharh. An chimmi kha si, an phuanmi kha si. I kha bantuk kha Jesuh nih tim cu nan muko kha tum hlah u. Nan thangṭhat thil ṭha nan tuahmi, thla nan cammi, rawl nan ulhnak vialte kha a thli tein si ko seh, tum hlah u. Pathian tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti khi si. Minung sinnak in Pathian sinin thluachuahnak hmuh kha a sunglawi deuh caah tum len hau lo ti kha hika hmun ah a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah Kolos ah ka rel cangmi cu zeidah si ti si ahcun Bawipa caah kan tuah timi lungthin tak he ṭuan ko u ti kha a kan cawnpiakmi cu a si. A si cucaah cun kannih zong zeidah si hika hmun ah kan cawnpiakmi cu zeidah si ti si ahcun Matthai ngan paruk chung nih a kan cawnpiakmi cu Miharsa thil kan pek hna tikah Pathian caah ka pek timi lungput le thangṭhat hmuh duh ruah si loin lawmhnak taktak he pek ding kha a kan fialmi a si. Cun thlacamnak kan tuah tik zongah mi nih rak ka hmu hna seh, mi nih a ni cu thla cam kho tak ti bantuk i thangṭhatnak hmuh duh ruah thlacam loin a thli te tu in Pathian he hawikomhnak ngei u ti kha Baibal nih kan cawnpiakmi cu si. Rawl ulhnak na tuah tik zongah rawl na ulh ko zongah mi sinah zeidah si rak ka hmu hna seh rak ka thangṭhat hna seh ti kha si loin Pathian tu nih an hmuh ko caah Pathian sin tu ah khan lunglawmhnak chim ko law amah nih laksawng an pek ko lai ti kha hika hmun ah a kan cawnpiakmi cu si. Cucaah hi te hi zeidah ka chim duh ti si ahcun kanmah JCBC Khrihfa bu zong nih a dikmi pekchanhnak le a dikmi thlacamnak le rawl ulhnak taktak kan ngeih khawh nakhnga ding caah hi te hi ka chim ka chim duhmi cu a si. I mah caah cun hmailei zongah rawl kan ul tik si zongah minung thangṭhatnak nakin Pathian sin i laksawng hmuh deuh kha i zuam hna usih law thil ṭha kan tuah zongah siseh, thla kan cam zongah siseh, rawl kan ulh zongah siseh, Pathian le kanmah karlak te lawngah a thli tein tuah in Pathian tu nih mi hmuh hngan tu ah ṭuan man laksawng tu kha rak kan pe ko seh ti kha tuzan caan ah tuzan lei caan ah ka vun chimmi cu a si. Kan chimmi chungin a ṭhami um si ahcun Pathian tu nih thluachuahnak kan pe ko seh.